ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯅꯪꯗꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯗꯅ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤ ꯅꯥꯔꯦ ꯌꯥꯡ ꯇꯤꯡꯕꯒ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯛꯄꯒ ꯁꯥꯕꯒ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯕꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯛ ꯊꯨꯡꯉꯒ ꯅꯞꯆꯣꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯍꯣ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯎꯟ ꯃꯤꯅꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯏꯄꯥꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯡ 9ꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡ 5ꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯄꯨꯊꯥꯡ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯟꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯧꯗꯣ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯁꯧꯗꯣ ꯇꯥꯍꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯇꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯇꯤꯟꯗꯣ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯏꯕꯦꯆꯥꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯦ ꯂꯨꯝꯅ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠꯇꯣ ꯁꯨꯞꯄꯒ ꯂꯩꯖꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤꯗꯧꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯁꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯃꯄꯥꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯝ ꯄꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯥꯛꯁꯛ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯀ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯍꯜꯂꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯇꯞ ꯇꯥꯒꯩ ꯐꯨꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯈꯨꯐꯨꯗ ꯀꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗꯨꯗ ꯁꯨꯕꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞꯇꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯆꯩ ꯆꯥꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯕꯥꯇꯤꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯏꯕꯦꯆꯥꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯟꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯂꯥꯟ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯣꯔ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯤꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯐꯨ ꯂꯨꯗꯕ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯗꯕ ꯈꯨꯐꯨꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯡ ꯍꯤꯡꯗ ꯀꯞꯂꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯅꯦꯅ ꯂꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯀꯩꯁꯥꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯀꯣ ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯅꯀꯣꯛ ꯅꯔꯨ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯅꯪ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯕꯦꯆꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯁꯦꯡꯕꯣꯏ ꯁꯦꯡꯗꯕꯣꯏ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯒꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯂꯩꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯄꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯋꯥꯏꯅꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯋꯥꯏ ꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯅ ꯍꯣ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯅꯤꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯤꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯝꯃꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯊꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯔꯥꯠꯄꯒꯤ ꯂꯥꯡꯉꯤꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯅꯅꯥꯅ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯨ ꯍꯔꯦ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ
kuire akhoi ni gi yumbaldi yumbal mahi langba fudu thoklaba lekhom thoklaba punsi lambe lamada ibani chapminari bani basidabu karamba ijano tamona pambiri sibo nupi phagi nate nang pangang ngangba pongsak sakpadu tawnu amukta di khal khanaba chaina bai base thoktaba leite nang su khal ngasi laigi numine ngantana nupi nang na hugulaga yumseng kaiseng tawgadabdo phamungda numi thokla phawba namsinduna tumlaga leibadubu afabro nangna tumba hugutmandraduna aisu isingdo haijanbani ho aikhoidine ngamjadrabado thabak mayamdo subado khwang mariga se yadre sumang sekta sida wai tebida iru yang tekle ningtham tha sida khuba khunam kaire phajakraba aigi tabopa khusani haidana matam amada hainarambodo haujikti miyamangda putokbudi kaire haibi pare akhoi bido adu male tamo fare nangna thabak sunindragadi ado nafi narol do hongdokloro aduga nangi kada tumin changaga tumloro cho nang tumba pende haida ai chak thonggo loibaga tumba hogdorake tomalgi aroiba wadu tabda harawuna lawai luton sale sumang matundu lepammadagi makhoigi karumda changkhre amarumda tomaldi tumin leptuna lehoy wakhalda khale masigi nupise semtokpa yaroida mama pukninggi hainarakpa loinarakpa ida luda tongda sangjinkhirba masuni kananabu maga manaruni ngasi wakhingi tarani thoini pandu numini aduna mahak yumsiki yum leimane tangai phadana aige sawu pumba phatharabani ngasi imagi luruba numisida yumleimagi masak oibi mana yumsidagi khongthang duktuna chatkiba aibase afabadi oiroi adugini asi khaladuna magi nupina tawgadaba thabaksingdo tomal noina mohut sinduna kumno mayamdo su nomle somdana ibechadi mafi maro hongtoktaba makai kokamonge tainena adumuk tumthakre ahing chupana mobile da serial yengba wari taba youtube da adum tawduna leba nongalagana tayonaba numina watu numyamdaida hogutpi ibechado imoinuga changde isi sikai tumme ibecha amadi tomal hogi tayonaba yumbaldo khoyum lairam lenda leimare langon changkhonbi imoinu imana urame imoinu imagi nakta kawbu ipasu leirame ngasaidigi makhoi ani gi kumaido mit kuptaba makai tumin wala namata ngangda kai yengduna leibani imoinu ima amadi kawbu ipa anido awai khum tognare laire ma uredana matam sigi kangkhong saireba imungi yumbalse mahi langba yumbal haibado masi oiba tai taibang sajana tayonarakpa yumbal punsina kangkhong chairakpa asiguma yumbal sina kaitharakpa matamda yum ama kaibada natna khunai amada machet makai thorakadoribadi lainingthau thakchi liklang kairakpa thakchi kasi kaitharakpa sina thogalliba ngakne apamba tawningba maning makha tamnarakpa machong mapang nairakhtaba ngangningba sangningba maning tamnarakpa sinasu oirikliba saktamne lainingthau awang korbu asuppa laimire langbum oibi imoinu aidi pai minungse wadaba ngamde taibang yumbalona kangkhong chairakpa imung kayana wakhal tinaraktaba yumban kanglon tayonarakpa se nasanau lairimbi aina hoyajadi laimire langbum oibi imoinu ahongbi pai minung nangduna leidau saruk chatlo isanau namu miram lenda kumduna taibang sajat wangbuda chatlabi nupi kwakse semdoklujo magi maril tenglujo matam leidi ningdol pomdoi saruk lairimbi nangna taibang oibise waraklujo jingu lai lai haiba khangallujo maduna phagadra lainingthau masina phagani do lairema asumna lainingthau maga pungen pangmenaramlaga imoinu imado laisang them sagai ingkhol chagoi nungda ibe chabu warak lage khanuna magi khomlen manglan chada mangoina mangtambirare mapuroi to mana yumgi kumnum suringe fuklauna phaujilaklaga lairem ima mana manglei bakta puduna chatle mana puriba manglei bakta su hairang lairang
pik thalaba phajaba mafamda nate asi lebaktani imoinu imana lamjingduna puriba haurai khana pangba maikei da chenba turel tu thup amada imoinu ima amadi ibecha punna hi tongmine musuk muba wang chawrba dupa amana khutta naupai hi du hol manglei baktugi hiden duda turel tu thup lana hi du holakpana asi lebaki hojang achawbudo yorokle hojang dugi manungda changsillaklaga hi do mafam chaba amada khamkhre hi do he khamkhibaga haujikti lairembi amadi ibecha ni do leimai duda khong tarakle mafam du yoksilakpada mikap mirau khol ngakta tarakle madu tarubda ibecha masada pakhatpa thakatpa phawrukle aduga lairembi yengna ima kadai duno nangna aibu puraklebase aina tariba mikap mirau khol mayam sida kari ima mana ibema ngasi imana purakleba mafamse asi leibakni nangna tariba mikap mirau khol singsina asiba thawai singsina kappa lawge makhol ngaktane anido awai khum tongnare karigino asiba makhoina kaplibase sirabadi kaplubugi wan thokpu leiribra wan thokle sirasu asibana aroiba nate ahuba sayawni asumna nido wari sana sana lakpana asi leibaktuda nupi kharge thawai mireldu makhuttu isinga sabada ting makhong mukutana tingkhak tumbau maraktuda chattuna ikheng taba makai chaina khanglaga law khongduna ningba kaina mikap mirau kholtana mafam dudagi akoibududa amuk hanna tawjaroye aikhoibu thadokpiyo ithaki ahalda jin khumba khong khutna kauduna phuba seba tawkhiba yumburimbi ni hairaga yumburimbi amagi sajat chattaba nupi kwa nupi charoigi saktam langbado amuk hanna saktam langjaroye aibu thadokpiyo adubu haijabatani kap lauribudo kananasu hoi mai amata phau hek tabide asiba kawba laina hanjin hanjin kapli lauriba nupi singduna haijabada tada hanjin hanjin otle chana khol masing khangdada makhoida piram hinglingaida afaba thaba nongta tawdaba maku manim pija pithakni khangdaba mawa mapuroibabo laina haina khanba ngamdaba thakchi khasi khangdaba ahallaman otkiba singdugi thawai mireldo siraba matamdadi asi lebakta amu otlame khudimakse urubada hena pakhatpa akiba phawi ibecha masado ithak thakaladana ima mabu yengna haide karino ima uriba singsibo onthokni yengai khidre ima mana noklaga yengai daba hoidaba singse masana tongnaba sinjaba ngangni anido awai khum tongnare makhatan karino ima hairisibo nachai wakhal taba ngamjadre yengoi imagi bema ima wa haige nangna uriba singse nupi charo nupi kwak haidune makhoin hinglingai matamda nupi oina poklaga nupi amana chatkadaba sajat lijatto madugi wangmuda chatki ahallaman masak khangde yumgi kupnum suningde nonganbadagi numitaba phawba leikai kuiganbi mapamda toina chatbi yumgai bisingduna tawjarbadugi mahini ngasi makhoina phanglibase ibecha masado swailawe mahak masada chingsilaga yengi ngasi phawbada yum hek palak ngaidegi mau anaubi oina lak ngaidegi tha ama phawbadi niti naina chatlame adubu tha ama hek lansin khibadagi magi thokpa ama tawba hokhi mahak mau amani yumburembi ni hairaga yumburembi amana chatkedaba sajatki wangmada chatpa hokhi yahu haire nong tangana hogatte irujadana chak thonglaga chai waisitlam chengde ko lukha ahing lele numidang wairam cheng khappe nonganbadagi numita phawba leikai koina chatle migi tungda miwa ngangnabasu mak yamna pame tasengna mak sajat amata chumna chate mawa mapurubidasu khongna khutna kawi mi khudikmaka chinda pawdana tuna khanaba mak sathina ngame mana ngamdaba leite masi mayamse khanjilubada mak kok ngawi mak masasu siraba matam asigumba awana mayamse manglei baki masa amu oiriba asi tiensida masu asiguba phibamche mayok nagadra khanbada kokchau bikar imoina ima mana magi nungda khaliba mayamdo uraduna asumna imagi bema haujik su matam leiri
Nang nasagi asoiba aranba mayamdo chumthokjaho natrabadi tunglam chatta nang sigi phibamse nongma natraga nongmadi soidina mayoknagani ibecha imagi wadu tabda soilawi tumlambadigi ma mikap thogle mikap tholakpada hujikta mana ukhibasingdo amata ukhidra manglani haiba ma khangle lairimbi man hairambasingdo ningsinglubada ma hujikti hingningna kaplakle aduga mapuroibaga nakta chansilaklaga khong paiduna hingningna kaplaga hairagle ai lale lanjare ngakpifam thoktraba aigi iral chama langjakhibase amuktadi ngakpiyo magi mapuroiba toban magi nupigi mataududa ingangai karino magi nupina tawribasibo hek yengbada cinema lela drama yamna male ibechana makha tare ai khange nangondadi aina kaplibase angakpa haibado oiramni ai isana isage asoibado asidi khangle madubu chumthoksage haiduna aina langjakhiba iralsingdo nafamda ngakpiyu haijari tasengna ai yamna lankhre ai nupi kwangni ai isana yajare adubu ngasi haiba numisidagi ai nupi kwa oiroge asi harge ibecha hingningna kaple ibecha gi mataududa tomal khangle magi nupina hairiba singche tawsinaba mata nate ngasidi tasengna mak wakhal tare adunani mana kaplibase adubu angakpa madile ngasi phawbada sanglaba jahi kyase nongmuta wakhal tadan laglaga ngasi mikupsida ikhang khangudana matau karamna wakhal tarakliba masi khallubada ma masa mathanda angakpa madi phaw magi mapuroibana magi nupigi maral bumba ngakpire matai manau anido yet koiga numidang wairam yoroktinge laigi tingi thorum tawnaba silangba matung iru mai thajaduna chari phijeng chet khuman matam oibaga phunga lairuda yosabi mokhong ohumda khambi mai hoduna lairimbi ima amadi yum laisingi athin po theladuna haujikti ima magi ira thongni tawduna thorum pangnaba ima magi minkai shonba horakle korona naral wairakpa khuman matam oibaga haujikti matai manau anido khuru khudokun khubang changjau tara lonaduna idu kaida lising lairimbi minkai shonduna ngasi wakhingi tarani thoini panu numisigi thorum pangle tomalna hai haya hayum he imoinu ima tara chakning khakna chaksaubi wangle yening khakna yen saubi ichi ikhong tattabi ara ipong kangdabi leimire langum oidbi leima tare chayonbi naktha laima paudoibi ima leimer lashi punbi hikubi yaikubi hipokbi yaipokbi hireima yaireima ayukna chara nongdambi numidangna chara nongkhanbi mangangna yahaubi luwangda chaktabi khumanda yahipbi iyakham inu khammakta oiribi mangang luwang khumal ahumna yosabi makhong ahum oi phunga lairuda thagol tawribi akhomnu oiduna khumjinbiro ahomnu oiduna humjinbiro arainu oiduna laisinbiro hai haya hayum asumna matai manau ani changduna pungning ani longduna ingna chingna lairimbi ima magi ngamjaba khara katuna haijaba ima magi matik mayaibu saithaduna kum amagi manungda tangna lakpa wakchinggi ulen marakta khongdoirakpi wakching thagi tarani thoini panma numisida chingu magi langon changkhonbi ima lemeren sidabi imagi sida sayon oibi imoinu ima magi thoram pangduna chaho ngaongna pan phaba mabuk mara tappa ingna chikna pan phaba lamdam ama oiba haijuna thongni jarami khunai ama lamdam ama haibase manghange semgatke haibase nupi gi khutta leibani aduna nupi oibi pumnamak nupi kwa oigedau saruk nupi mama oiduna imung ama semgatse imung ama sekwatpada khunai ama semgatpada leibak ama manipur sana leimayon laina thaba lamdamni khaga wanga sangba lam nongpok nongchup tenba lam lamdam se amuktadi imun image numina lakpada hen chakhotpa nungaiba lamdam ama oirasana